Chorolo APHLC reporters do anaphan anditum apor ke chipi thegapon akeropila pini nilitum APHLC Central Women Wing APHLC ahin pen chelangsi DPHLA Women Wing atum pen chelangsi nilitum pini press meet ke wanangkok athike penat kadu kawi ilitum Karbi Anglong East West di Mahasau so arlo akisung mate so arlo atum aon adur kahino dakpen Karbi Anglong East West di Mahasau aphan pasaur tur ason si mandat lo rasi pinap ke party ajada party pu chipu pepin ajada dhorom pu chipu pepin pensi pinap abangke so arlo tum setami lada ilitum la rape case sexual violence against women and girl children lapen ke non alom hur chudut aniwang viral video Karbi aso arlo inglong aso arlo pen bang kengsang bihari atum pen seta lapuson viral video kijumput la bangke isi kathirak meme kangring meme chot kalidet si ilitum aphan constitution aron ateng pen ilitum aphan latum aphan ke aot adur meme dadapot hemprek talatum aphan ke article 244 ta pg aja aot adur avilo pusi ilitum aphan ke constitution penanta lapuson si ilitum aphan ke ipudet po laso kapilong leja aphan article 244a lake autonomous state Article 3 Part 1A of the Indian Constitution la ke separation of state hemprek kang thim la kadu kawi ilitum ha British adina kai pen ilitum ke long tang la bang so ajakong ilitum non pu non benta ilitum chahang bom lo sita ilitum ka chahang bom along RSS to main agenda ke lahen lo pudak nangji la pen ilitum ahok pet pen abang ke ilitum anglong ke Killer seng anglong ke bang nang kachi ridet si ili tumaphan pavir nang pamuet nang buti ke moson let pamuet nang so arlo tum stame Karbi lapen inglong akhai Karbi lake ST schedule tribe law SC schedule caste law OBC Muslim akhai arlo so la kadok kawe so arlo atumaphan ke RSS atum amen agenda ke prostitute payment FG lapen Karbi Anglong ang kang East West lapen di Mahasau aradatum ahem prek ke hangke PG akam awe pulatum RSS amen agenda long haladak doko laso posi so arlo tumaphan arni wang lapuson rape case penchenglok pithi lot penchenglok amithang hala viral video ta Karbia arlo so Keng sang pinso alang litum si la viral video alang litum kachoma tha pen la post bomb lo la sila hai ke post ta keng sang tum si ke post lo pipot plonte la da ke la hai post lo plonte Karbi aso arlo inglong akhaya so arlo tum pen anong athang juno po apinso atum arlo so atum aphan si tame la bang so Karbi Anglong East West di Mahasau pang abhan ke hempre ke litum ke pinang nilo latum ke thek thea khai kachini ne khai kasa urtu rakhai latum ke hemprek ke longji a odawe la puson se ilitum aphan non ilitum aphan bang nang ka target binong la so posi piniarni BJP atum aphan sitame aphong atokso a press meet awareness program penchenglok clampig lo asong atum sitami clampiglo sitami piniarni ta kopia posi la puson kacho matha atuma phan pipot jail beng hai hedak. This is a big question to the Karbi Anglong Autonomous Council. Why? Because the Karbi Anglong East West di Mahasau has become very dirty because the Karbi girl children are making all these viral videos. So the Karbi Anglong Autonomous Council should take action against all the rapists, all the culprits, because we are demanding for a separation of state
Article 3 that talks about separation of state. In the year 1969, already the autonomous power has been issued, has been given. But till today, more than 3 years of decades has passed on. But till today, the Karbi Anglong East West Dima Hasao are crying. People are crying. So when will we get the autonomous state? Lahen lo ilitum, so arlo tum, inimithang a oda dur, chipa me nang ji, la chipa me pensi, isumar a oda dur ta meji, isupi, isupo, atum ta a oda dur meji. La puson a oda dur kimi, Charlie Seroy sana. Penaba bangke, so arlo atumaphan doan LA asisitin pensitame nang litumaphan kachuning ri abangke penap ilitum sit in demonstration ladak diphu Karbi Anglong post office adung Wishal market adung porpai captain porpai plian ilitum la viral videos pen chenglok sexual against women and girl children pen lahai a repris atumaphan kopia posipin yar nianta tar libleted ma Karbi Anglong Autonomous Council nang litum sitami no cheden igra ilitum amithang anglong itum chipang thirlo na ining chipang thirlo na ilitum le labang so pirthai pen TF sitami ilituma asumar ke ladak Karbi Anglong East West Dima Hasao pu chipulong thip nai athima lake 20 paragraph ke lake ing Karbi lapen inglong khaya phansi ha British adina kai pensi ini tuma phan ikipu ikithan pi ikipu pikan ikitok pidak tado lasi during the period of British rule in India they had given the 20 paragraph for the tribal areas, so it is need of the hour that we should struggle, agitate, awareness how to become a good human being, a good mother. Then only our children will become the good future citizens of this Karbi Anglong East West Dima Hasao. So we on behalf of all the APHLC Central Women Wing and Diphu LA Women Wing humbly request all the women, and not only all the women, all the youth wings, Central, LA, CCPS, starting from our respected Sar J.I. Kathar Sar, APHLC President, Sar Kirirong Par Sar, General Secretary, and all the Central Office members, we humbly request your kind presence, and we also request all the Karbi Anglong East and West Dima Hasao reporters to kindly cooperate, and we look for your presence for tomorrow's sit-in demonstration. Venue, Diphu, near post office, near Wishal Market, time at 10 a.m. to 4 p.m. onwards. Lahenlo nang litumaphan kachuning rike, anutin ALA, LA Penta, constituency, ingko da trok penta, ilitum, aso arlotum, eot idur kemepen, kidu kithak thejia phan, ilitum penap abangke, law and order, ahin penstame, action energy, lahai rock viral videos, kachi post ham da tumaphan, action energy, lapen, lapuson jong si, ilitum, change dun the plunte commentulo ilitum kachelar lang lasi Karbi Anglong Autonomous Council akihai sar tuliram ronghang penchinglo nanglila SPOC atom maphan sitami nangli action ka PNG phansi nangli phan sitami labang so press meet pen nang chuning ripadi krimlo athema nangli ke kipu SPOC DC lakadu kawita ni rideng sidoku lasi bangso press meet nangli ninga klong pen nangli lang igra la so arlo tumaphan ke jog one so arlo tum a order dur ka chipe media phan kopine nangli hin penta council penta livelihood sources la hai kadu kaveta
apok ka chipang krang pen lahai ot lang no lang no lahai pen claim kledet sitame ake me aside do ulang council pen sitame nangli hin pen sitame alang litum kirenji our side nangli hin pen sitame so arlo phan sitame p pejir pon asonte nilitum central women wing APHLC dipu LA women wing lapene LA do anatum CC do anatum stame nang ditum aphan ning kangsam doji arna ma hirjumeta nang ditum longji kasi penap puthot chetong lona lahen lo nilihin pen atu ka be phan parju bokolia lam ke pu nilijirpi pen alang li pethan pon lona APHLC media klembang phutu nilitum nang ka chupha teng pen nang litum kewang apot nang litum aphana kiru pipa prang lo non het nilitum mem pen jok satame nang than ba chini lo je penap lakeni phai crescent cap lo ladak post office dipu post office atheng no along si nilitum dharna ka paduji kolam dolo lasi APS 10 lapen ACC 10 lapen ke IL 18 kado kawe khaya phan kaching hon lapen khaya phan kachisong karjap thip lapen inut netapei pugachima thatum mithanga sumar thum phan kaching hon pik atum jong si do le putang tenang bar non pinap ilitum ladak post office atheng no long ilitum chisong rap pet lunang posi pini media hoi pen stame ilitum than pachini pono lapen hinia poina bangke lalo atumi het bulong ko majie long ilitum theklong lo inuda pai han chu jorchot abang phansi inuda behari lake anuparna pama anuparna a hotel amalik lo alangli inuda pai phan han chu jorchot abang phia phan seta me ahan doan var pilap ki var pilap an chot takalisi achubi tum loksi kahivik to la antame ilitum alam thilong lo lapen ke arjulong lo ningduk pi an mithanga havar long do set posetame ilitum karbi pi maratum arni ki wang ereng ki sunang arni ki wang la puson se pran ke dam nang lake ili tum chi therak me lapen inning jang je pingan labang solami tum mathalom no pulatang te lasi labang so alam the puthang nili tum APHLC women wings anathu pen sita menili tum strongly pen itum condemn lo alang labang so abihari ili tum apaya phan bai li tum korte phan la puson ke claim ke lake hengno pik lo lapen chok che pik lo labang so puthak ke si pen puseta me so dak pen action and back nangji lapen ke law and order tum sita me so dak pen action and nangji nep ing nangji alang li phan jail sita me beng nangji lapen jail ke beng chola pukali adukan bang ke bini ke se tum pen kirlo eli tum theklong lo alang li tum phan se me li tum hin pen churo lo seta me ai sini ni kangkel chola pukali si trading license ta meng than vek nangji lalo nili tuma hin pen ka demand ke athe ili tuma havar long nang dudun chora bang phusi ili hem nang dudun chora bang phusi ili phan ereng nang pasu bo tangte ili tum messenger ma ili tum chi therak nangji lasi alang li tum la pusoi li tum puthak na claim ke chok chepi la pen lan cho takali swar lo phan si abang ke papho di swar lo phan si abang ke papho achu bi humlok si kahivi achu bi anta pachi phila la po an pinil tum theklong lo la sining duk pik lo le tum APHLC women wing hoya hin pen seta me dili tum so dak pen pin rem lo la lo